Feu allumage par le haut, comparaison par rapport à la dernière fois, pas de fumée. On va fermer, activer exactement les mêmes réglages que la fois d'avant. Et on va aller voir la fumée qui sort à l'extérieur. Là, on constate qu'il y a vraiment une grande différence. Voilà, la preuve est faite. Allumage du feu par le haut, pas de fumée, ou très très peu.